Mass joining program All Party Hills Leader Conference Dhansiri Constituency Committee. Pini amei along kadokave bang 100 sose armu chetongdunsi APHLC long live, J I Kathar long live pu hangtar maisi Rongmili atovar Kokpli along par-om prup anpin. Akehai Mohon Sing Tokbi pen kaningje pon ke APHLC kachepahaiji aphan kam klempiklo lapen kadokave aphan 80 by 90 an patangtanglo. Lapen rat atum jokta aning chechedun aphai bat ponbomlang puta ningje pon. Halapu independent a-candidate atum aphan thangta aning chethedun nangne athe pima latum ke angkur ave. Rat le latum aphan pahai pusitame lake mo BJP aphansi chepa-okdun-etpo. Lalote non kosonsi rat kesung ma lasonthotsi chetongpo pusi rat aphan than. Media korte atum aphan chorolo. Pini dak Rongmili Serlongthu PS along nelitum APHLC pen mei padoponlo. Laso amei kepadopon along ke jasemet abang ke mass joining program lo. Congress pen kevang bangpho lapen ASDC pen kevang bangpho. Alanglitum la APHLC aphan nangchethedunsi pini nangchepa-okdunlo, chorolo lapen mesen pen mei chunponlo.